Samuel nihna bung 15. Absalom hel sawmna. Huai khitin hichi ahong hi a, Absalom in kangtalai leh sakolte leh mi 50 ma, ama a tai dingin a bawlkhol hi. Absalom zingkhangin a thou a, kulh kongkhak lampi nawl ah a na ding hi. Thubuai khensak dia kumpipa kianga hongpai peuhmah a na sam hi. Nang koi khopi akipan na hia? A na chi zel hi. Aman, na sikha Israel namte laka khat ka hi, a chi zel uh. Absalom in, i aw, i aw, na thu a hoih in a dik hi, himahleh a ngaikhe ding mi kumpipan kuamah a sep kei, a na chi zel hi. Absalom mahin, michih thubuai gen ding nei hiam, nget ding nei hiam peuhmah ka kiangah a hong paina ding un gam vaihawmpa in bawlin om leng chi na tel ing e, chi na tel ing e aw. Huchiin diktakin vai ka hawmsak ding, a na chi zel hi. Hichi leng ahi lai a, kuapeuh amah a zahtakna pe dia hongpai tou peuhmah a khut a sawk in a len a, a na tawp hi. Israel mi kumpipa kianga thugen dia hong kuan peuhmahte Absalom in huchibangin a na hih zel hi. Huchiin Absalom in Israel mite lungtang a guksak hi. Huan hichi ahong hi a, kum li ahong beiin Absalom in kumpipa kiangah, Hebron a Toupa kianga ka thuchiam tangtun dingin hon hohsakin, na sikha in Syria gam a Geshur a ka om laiin Jerusalem ah a hon pi kik peuhmah leh Toupa na ka sem ding chiin thu ka chiam khinta ngala, a chi hi. Kumpipan a kiangah, khamuang takin kuanin, a chi hi. Huchiin a thou a, Hebron ah a hoh ta hi. Himahleh Absalom in pengkul ging na zak peuhmah chiang un, Hebron ah Absalom kumpipa ahi ta, na chi ding uh, chiin Israel nam tengteng kiangah mi a sim sawl khinta hi. Jerusalem apan a sap mi 200 in Absalom a zui uhi. Amau bel lungsim siangtak puin a hoh ua, thil omdan bangmah a thei kei uh. Absalom in a kithoihna a lat laiin Gilon mi Ahithophel, David thudot mi Gilon apan a thukhak hi. A thu sawm guk in uh a thupi mahmah a, Absalom lamah lah mipite a pung hulhul uhi. Jerusalem apan David a taikhia. David kiangah Israel mite lungtang Absalom lamah a awn mahmah chih thupuatu kiangah a hong hilh hi. Thupuatu khatin a hong hilh hi. David in Jerusalem a om a sikha tengteng kiangah, thou inla, i taikhe ding uh, kuamah lah Absalom apan suakta lou ding i hi ngal ua. Pawt khe meng un, huchilouin zaw a hon phapah ngai a mai ding, i tung uah thil hoihlou tak a hon tun dia, namsauin khua a hon sual kha ding, a chi hi. Kumpipa sikhaten kumpipa kiangah, ngaiin, na sikhate ka toupa, ka kumpipa uh a seh peuhmah hih dia mansa ka hi gige uh, a chi uhi. Kumpipa a pawt a, a inkote tengteng a zui uhi, in a zui uhi. Kumpipan in ngak dingin numei 10 a meite a koih hi. Kumpipa a pawt a, mi tengtengin a zui uh. Gamla kuam mun khat in tawpna ah a khawl ta dih uhi. A sikha tengtengin a pai kheng ua, Kirit mite, Pelet mite, Git mite, mi 600 Gath apan amah a hon zuite kumpipa ma ah a pai uhi. Huchiin kumpipan Git mi Ittai kiangah, bangchidan ahia nang na hong tel, pai kik nawn inla, kumpipa kiangah om in, nang zaw mikhual gamdang mi lak leng na hi ngal a, nangmah mun lam ah kik nawn mai in, zan zeka hong na hi a, tuni a ka kiang ua a suk a tou a hon zui sam dingin ka hon chi ding maw? Ka pai theih theihna a pai ding ka hi. Nang zaw kik nawn inla, na unaute leng, na unaute tengteng pi kik nawn in, hehpihna leh thutak na kiangah om hen, a chi hi. Ittai in kumpipa kiangah, Toupa hinna leh ka kumpipa, ka toupa a hin bangin ka gen ahi. Kumpipa ka toupa na omna peuh ah sih leh sih, dam leh dam, na sikha a om sam ding, a chi. Na sikha a om sam ding, a chi hi. David in Ittai kiangah, pai inla, va galkai in, a chi hi. Huchiin Git mi Ittai a mi tengteng leh a taneute tengteng toh a galkai uhi. Ngaihtakin, huai gam mi tengteng a kap ua, mipite a pai vek uhi. Gamdai lampi zuanin a pai ua, kumpipan leng Kidron lui a kan a, mipi tengteng in leng a kan uhi. Huai huan ngaiin Pathian thukhun bawm zawngin Zadok leh Levite tengteng a kiangah a hong pai uhi. Pathian bawm a nga ua, mipi in khua a pawt khiaksan vek tanin Abiathar a hoh tou uhi. Kumpipa Zadok kiangah Pathian bawm pen a khopi sungah a zawng lut nawn un, Toupa mitmuh a deihsakna ka tan leh hon pi kik nawn dia, Pathian bawm leh a omna a hon musak nawn ding. Himahleh nang a kipahna mahmah ka nei hi, ka nei kei, a chih leh, ngaiin, hichi mai ka hi a, hoih a sak bangbangin ka tungah hih mai hen, a chi hi. Kumpipan siampu Zadok kiangah, mutheipa na hi kei a hia, na tapa nih, na tapa Ahimaaz leh Abiathar tapa Jonathan toh lungmuang takin khopi ah pai nawn un. Ngaiin, kei zaw tanchin a hong theihsak masiah uh gamdai ah lui kannate ah ka na om ding, a chi hi. Zadok leh Abiathar in Jerusalem ah Pathian bawm a paipih nawn ua, huaiah a om ta uh. Olive tang paitouhna ah David kahtou a, a paitouh kawmin a kap kawmkawm hi. A lu a khuh a, khevuakin a pai hi. A kianga mi om tengtengin a lu uh a khuh chiat ua, kap kawmkawmin a paitou uhi. Kuahiam khatin Ahithophel Absalom lam a pangin thusawm mite lakah a pang sam chih David a hilh hi. David in, Toupa aw, Ahithophel lemtheihna haina suaksak dingin ka hon ngen hi, a chi hi. Huan hichi a hong hi a, Pathian biakna tung tangvum ah David a kah khiak touh leh, ngaiin, Arki mi Husai a puanak bohkek silh a, a lu a leikai niaunuau in amah dawn dingin a hong pai hi. David in a kiangah, ka kianga na hong sam leh zaw kei adingin puakgik na hi ding. Himahleh khopi ah na kik nawn a, Absalom kiangah, Toupa aw, na sikha in ka om ding, tuma lam a na pa sikha ka hi a ka om bangin tuin na sikha in ka om leuleu ding, na va chih leh, Ahithophel lemtheihna hon dalsakpa na hi zaw ding hi. Lemtheihna hon dalsakpa na hi zaw ding hi. Huai ah na kiangah siampu Zadok leh Abiathar leng a om sam uh ahi kei maw? Huan hichi ahi ding a, kumpipa inn ah thupawt na zak peuhmah siampu Zadok leh Abiathar na hilh zel ding. Ngaiin, a tapate uh nih, Zadok tapa Ahimaaz leh Abiathar tapa Jonathan leng a kiang uah a om uhi. Na thil zak peuhmahte hon theisak dingin amau na hon sawl zel ding, a chi hi. Huchiin David lawm Husai khopi ah a lut a, huchiin Jerusalem ah Absalom a lut ta hi.